Сахасырин кинелері үрдік саны бұлалылар. Бұл Россияға кинес лыгар. Республикаға ғылуыт қартыналар анды дютағымнақ фестиваларға сетігіл ақты кытталар. Мой убийца, костер на ветру, его дочь, 24 снега, джөгеге яйы кинелер. Регионнағы бүтін Россиядағы онна анды дютағы фестивалар кейл ақтыра болулар. Бүгін кине аптардыра, продюсердыра пресс-конференция бетілер. Сергей Потапов джөгеге яйы қартына тыгар. Ұлғы көстерін сырдатар аптар ұсырына онюну документальная кытта хетімнер. Бұл үлі Татарстанға золотой минбар народ рекордларынаға кинофестивалы гар бастың режиссура эгін берегілла. Онтан костер на ветру ден тэ Сергей Роғылырын шутарбет иккеға алты хытын атанна хытын көддірір Дмитрий Давыдов хартыната азиатской континент бир улыған солтылақ фестивалы гар. Сүрбе берес түгілін ұтылывыт народтар рекордларынаға пусаннаға кинофестивалы гар сетегілі ақты кытынна дене Imagine Native 17 Канадатаға кинофестивалы гар бастың драма бир сүрін номинация кайлағынан атанна. Когда я чувствую эту холодка, а когда я огромный, как холонрат, то горло будет по кинене. Меня было на мен любим, а арчатосту ларте будем, а стар стиль бы не, а то я другим Дима, какая то. То на гораздо эпте, а то на гуле лиха надо ден, а уже а то подход того лиха на кино, меня навар, ухан творчество, а то уже ходу верди я какая.